Tam sim no cov niam txiv kwv tij neej tsa no haj tseem tab tom ua teb nthuav nroj nawb. Lawv coob coob kawg li, saib lom zem kawg nkaus li thiab. Lawv mas sib pauv zog ntsaum ua teb xwb, nqhis tes tiag tiag li os. Mus saib yawg laus ua teb na. Nej pob kws cog tau ntej os? Ib tag hli ntau. Ib tsav loj heev lawm. Nej cov pem tis tus tshaj tas koj cog los li cas ua? Ces tej hnub tau noj lig no, ua siab lig. Xij mas cov fab koj twb hlob na, cov fab hlob dua. Yog. Hais tsis phob. Thaum ncaws laj ncaws mas yog thaum lav tsis laj las mas, thaum lav nws muaj nroj thiab paub sua tshav rau hauv, haj sai dua yus ua du du. Yog. Peb puas tau tuaj tej pom neb ne yam los? Hmoob tsheej tau txiaj los? Kaj ntug, kaj ntug thiaj tau los? Laj tej laj ntxhais? Tsis laj. Tsis muaj neeg ces ob peb tus lam kaij. Kais si, kais si saib puas zoo. Cov ntxa, ntxa sua hos. Ob lub ntxa ne ntxa sua hos. Peb Hmoob tsis nyob pem ne, Hmoob nyob Hmoob puag peb ne. Saum neb los? Saum nws thau ua xob los? Ua xob. Ua xob ua li cas ua los sau na, coj xob na thau na. Ua Hmoob tshuaj tau phom los? Yog ua cas ua, yog kub hnyiab tau los ua cas ua? Lub kwj tsaus ntawd haj yog thau tua, tua xwb nws tsis yog. Saum neb los? Mas yog sua sua mas. Lub ntawd los? Mas lub ntawd Hmoob los Suab? Os. Os. Ntawm lub ha ib cheeb tsam ne los? Txiv pom daj los txiv pom tsis nws noj nws tuag na. Ua cas peb noj tsis fim tuag tau mas. Tshaib plab tuag. Lawv tsis coj mus dab qhuas tsis yog muab faus ntawd. Nyob lawv ho yog xeem tsis los tus niam vab tsis paub los ntxob xwm los. Thaum cov niam sub tuaj xob cov ntxob xwm thiab los tau hauv ntej tej mas coj sub xob na. Saum no na yog lub qhov uas sub ua xob na. Ntsuag puag caib ub puag caib ub yom, xwb mus xyuas saum pom peb daim zeb loj nyob hauv xwb yom, twb tsis muaj qhov yom ne. Hauv na tsis muaj ib qho tau puag hauv los? Yog nyob muaj sib ceeb xyuas. Thaum peb yog hmo lawv tej nqus quas ua xob, thaum lawv tsis tau thu coj phom muab tshuaj lawv tej nqus ua xob lawv tej. Nej yog lawv tsis tuaj ua sav mas lawv tuaj ua sav na. Mas cas lawv thu coj phom txog tas ne, muaj ib hnub hlais zaub nyuag txog saud thiab mus xyuas ne, cov hmoob xob tsis muaj ntxuv ho ntau thiab. Ua sav los? Muab tsheb mus ua li os. Xyov. Qhov xav saum xav tias ntshe ib txwm nws yeej zoo li no hab yog thaum ua xob lawm kub hnyiab. Ib yam tias nws txawm tau muaj nws os. Xyov twb tsis nkag siab tias xob yog li cas ua ne. Nyob no mas ntshe thaum ub suab tuaj ua ntshe muaj ntau koj. Mas twb tsis muaj phom ua koj twb tsheej. Ua xyov ne lawv txwv taw luaj. Yus xyov puas tsheej. Mas tag loj mas, nrau loj mas. Mas tsuas tsis raug neeg tau, yog raug neeg mas. Lub plab xyoob los? Nyob nyob mas yuav tswm yim, tsis tswm yim, yus phob phob yog raug yus, yus yim loj. Ntiav qhov raj zeb mas tag tshuaj xwb mas nws nrau loj loj mas. Lub niag ntxa ntawm lub qab zeb ntawd lawv sib hu tias laj pob qab zeb ntawd, lub ntawd ho yog Sua los Hmoob a. Lawv txhiaj ntxhais peb txiv ntxawm los? Ua cas lawv ho tsis coj tso pem ho tso tid mas? Lawv ncaj kiag ntawd xwb. Nyob no mas nyob seev yim mas. Mas tom qab los ua cas ua? Yus nyob ne, mas coj me ntxhais ne tsis ua cas los ua cas? Cov ntxhais hlwb loj los cov me tub. Veb ua cas thaum muab cov mob ces cov mob cov ne? Coj tuaj fwj lub qab zeb ntawd lawm. Nyob ne mas. Hais tus neeg ntawd los? Tus pog ne, tus pog twb tuaj xyuas ne ua cas ne? Tom qab ntawd ib yam tias tshav txha mas lawv thiaj tuaj muab tsha tso ntawd. Ho muab qhov ntuj lawm. Tsis yog yam txiv Xai Leej tom qab tau los yog? Muab txaj pov. Ub, nyob los no txom nyab mas, mas ntshe ntxov xwm los ne. 60 xyoo. Ub, nyob ntev los no. Ib yam tias thaum Thaum tias tus ntawd nws tuag ntshe twb tau muab neb mas. Ib yam tias hnov cov laus khav xwb yom. Ub, nyob ntev xwm los mas. Ib tug ib ceg. Ub, nyob thaum tsw ne. Ub, nyob tsw yim. Ua thaum nyob pem ne los? Muab tso na, tso na mas. Ua thaum nyob pem qhov tsev pem los? Tom qab thiaj khiav tid. Nyob cov txiv feej pem nej li los tsis yog cov pem na? Yog nej os. Nws tsis muaj tub los? Muaj txiaj thaj los tsis? Tsis tau npe laus lawm. Ua nyob ntxov xav los mas. Cov ob hais ntawd yog, yog nej cov oo tias ntse yog tus twg. Xyov ntawd qab zeb ntawd xyov dam mus hau xyov du du twb tau mus. Kwj zeb os. Teb ntawm neb lawm. Xyov hlob, yog Suab Kos txiv ub tej paub xyov npe cas. Yog hab teem hluas nkauj ne sawv ntse, mas tej paub tias ne ho twb yog ib qho ne koj nws ho tuaj hab. Nws vam tej qho tsis muaj neeg thiab tau li. Mus yog ib yam tias pom tiag tiag tus niag neeg kuj nyob tsis yooj yim mus. Cov laus sawv ntse na. Vam ua.